Apo daytoy kita result iti efforts, concerted effort iti Philippine National Police hanlang nga ditoy Ilocos Norte Apo no di ket ti entero nga pagilyan tayo nga Pilipinas daytoy ket nakandak iti bulan iti March by the UP research institution tayo daytoy tugon ng masa tayo Apo nga kunada wherein 1,200 responded answered kadagiti na dumadumang questions da Apo which resulted to 63% trust when no day panagtiwala ti tao kada tayo ken 61% satisfaction day nagunod ti PNP Apo daytoy ket resultamit lang ti efforts ti Philippine National Police ken dagiti na dumadumang mga agencies nga tumutulong kanya tayo ken of course no adda ti problema ti community responsive ti police tayo Apo and at the same time we do an extra effort nga maayos ti serbisyo iti community. Okay, sir. Okay. Ti probinsya ti Ilocos Norte, sir. So, ana, di kiti nakita tayo, kangurunaan, ano, apay nga nagtalinad, iti nang hatong respeto, iti kun satisfaction, iti publiko, iti Philippine National Police. Base, iti basar, iti biyang yatnan, i-base sa iti probinsya ti Ilocos Norte. Apo, Badwa, sir. Ado ti operational efforts tayo when it comes to anti-criminality kin public safety ken ti Ilocos Norte Police Provincial Office Apo ado pa ti community engagement activities na ken naruway pa dagiti police efforts tayo not only in the public safety effort but also the anti-criminality effort ada dagiti maisayangkat nga bypass operation dagiti anti firearms dagiti illegal firearms ken traffic situation Apo at dapat dita dagiti distribution tayo dagiti vest padagiti motorist tayo and of course our extra effort in building community rapport kadagiti dadumapay nga sektor iti pagilyan tayo Apo. Nga ron, sir. Okay. Sir, kadigitoy nga guntaw saan nga lingad. Adda digiti negative comments lata nga mauawat itro babayan digiti post iti page ti biang ti police provincial office. Kasano ti nga sangwe digiti issue reklamo kay magmano nga personnel even digiti operasyon nga may waywayat kadigiti nagduduma nga ili kontra kadigiti suspect like kuma alleged tanim bala kenda dumapay nga aligasyon nga panagdangran so kasano ti nga sangon digitoy Apo Hepe tapnon Apo Badwa tapnon na may pakamo ken may ilawlawag kay ti publiko kadigiti kasto nga aligasyon ket awan pinagpeswan na Sir Badwa. The Philippine National Police is always committed Apo iti human rights based policy nga kunkuna tayo ket naiget iti panang remind me kadagiti kakadwami iti kwerpo ti pulisya dito Ilocos Norte to adhere with the rule of law and at the same time at the time makunkunang pre-operations briefing tayo Apo and debriefing tayo nga ma-remind dagiti personnel tayo nga kitain da iti ustukin umno nga panakawayat dagiti operasyon tayo dito Ilocos Norte. Ken no adaman dagiti reklamo against the police operation adda ti makunkuna tayo nga bodies met iti PNP nga mang-cater kadagiti reklamo da especially the Internal Affairs Service no adda ti reklamo da nga PNP and at the same time we will face it and the leadership ti PNP tayo nang nagron dito Ilocos Norte Police Provincial Office awan iti panpanigan tayo Apo ket we maintain and assure the zero tolerance policy when it comes to violations no addaman iti PNP. Okay, kumbaga daman digiti agreklamo oray ka tiko natin na kapag sa damit kabaro da data at simmat nga kanunungan ta ka but tiko namon sir daman digiti Internal Affairs Service nga mangkita kumbaga mang estudyante mang kumudarang kadigiti kasto nga complain iti kapulisan Apo Badwa sir. Yes sir, okay. So kahit nasawen
Adi kiti kasto nga reklamo, na dama di kiti reklamo, di kiti umili, kiti besa, kiti privado, at damot, kumbaga, agbalin nga neutral, iti biyang Philippine National Police, nga mapan, iti babay, iti Internal Affairs Service, iti kapulisan, apo badwa, sir. When sir, usto day sir. And at the same time, iti Cuerpo ti Pulisya ti Ilocos Norte, adami ten dagiti police nga madisdisiplina ken adda ti programs tayo met apo nga mapapintas iti response dagiti PNP halos almost every quarter or every month tayo nga conduct iti refresher kadagiti PNP tayo when it comes to operation, and at the same time the Internal Affairs Service is not only an avenue para iti reklamo no dikit pay tultulungan da tayo nga mapapintas pa iti serbisyo tayo iti ili. Okay. Sir, iti agdama nga sitwasyon ti probinsya, ket nami bilang generally peaceful, kaditi nga 2026 even iti nagpalabas nga tawen, generally peaceful. Salusod ko sir, kasano tay pay nga dadda nga malukoy or malukoy iti publiko tapno ti kastaget sang kamay sa tayo nga manglaban iti krimen o iti legal nga activities at iti probinsya, apo badwa, sir. Win sir, actually thank you very much for this opportunity kasi kunatay verod, crime is everybody's concern apo. It's not only for the Philippine National Police, it's not only for the law enforcement agencies, but kadagiti amin nga kakadwa iti sektor iti ili tayo, kada kanyayo nga media, kadagiti youth sector, iti gobyerno tayo, iti local government unit, kadagiti kailian tayo, this is a shared effort and responsibility nga manglaban iti kriminalidad, and at the same time tatno ma-ensure the security and safety of everyone. Let's police ourselves and let's police our community as well. And we ensure that the Philippine National Police, especially tibiyang iti INPPO apo, ada kami latang mangtameng iti linak kental na iti ili tayo, tatno ma-ensure ti napinpintas pa nga progreso iti pagilian tayong Ilocos Norte, sir. Okay. Okay. Sir, lastly, so kadagiti tatano at mensaheyo iti publiko pakasektan pila iti agtultuloy nga suporta ken tultuloy nga panaggato iti trust rating iti Philippine National Police, apo badwa. Go ahead, sir. Yes, sir. This survey only shows nga TPNP apo as an agency of our government remains committed kadagiti trabaho mi apo ken mandato mi ket we encourage the community members, especially our different sectors iti komunidad nga agkikinamayat tayo apo, agtitinulong tayo ket no adda dagiti problema iti komunidad nga ti panunot tayo ket ti PNP ti makasulbar, hantayo apo nga ag-hesitate as nakalukat apo 24/7 even the holidays dagiti police station tayo, and daytoy nga serbisyo nga nakunkuna iti Chief PNP tayo nga serbisyo nga mabilis, tapat at nararamdaman iti entire Ilocos Norte ket ipangpangro nami apo itoy ili tayo. Sir, lastly ko na kung ba't ipakamakam nga sa lunsod kasi naobserbaran idat kadwanan sipod pa iya tapal palabas kag papangkadigitoy no day tiririt kay ti barangay nga kaya mo masulbarin ti official di barangay PNP pa lang, kaming ti PNP pa lang iti tawagan na iti police station ti tawagan da. So kumusta nga min sir iti orientation or koordinasyon tayo kadigiti barangay diti probinsya, apo Major Badwa, sir? Yes, when hantayo nga ilibak data apo nga nga dagiti daduma hanmit kiti nga amin nga barbarangay kit agkaming wenno dagiti hanla nga barangay dagiti communities tayo kit ikamang da apo iti PNP dagiti basic problems. We pinapapintasin tayo apo tatta iti coordination tayo iti barangay with the help of the ILG tapno masursurwan tayo dagiti community efforts when makunkuna dagiti lupon or dagiti tanods when dagiti barangay officials tapno they can police themselves at dati maisayangkat nga police efforts in the community, although ada dagiti barangay tanod tayo kun natay garudit. However, adamit
the efforts the other sector tatno masursuruan iti community members on how to police themselves iti barangay tatno dagiti basic problems nga kaya nga solbarin iti unig ti barangay ket masolbar dapat iti unig ti barangay. Uwe nga ron, sir, tingko nakatatay mo ng gunday, oray mapukpok ang planggana kat ikamang dapay no ti kapulisan. But anyway, sir, maraming salamat Apo Police Major Christian Libadwat, spokesperson iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Mabuhay po kayo, Apo Badwa, sir. Yes sir, thank you very much and mabuhay po ang Bombo Radyo Lawag.